pa, Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong baleta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, operasyon kan Bicol International Airport dakulang tabang sa turismo kan Rion, sabi ni bagong DOT Regional Director Aguas. Septage facility sa Tabaco City, mga ngaipon in dakulang kantidad. Legazpi City recipiente ng 9.5 milyones pesos na grant kan Japan. Mga parasira sa Albay West Coast, natauan nin sa kaya na sin makina. Sa lado nasyonal, pagbabakuna dapat maging makaskas. Lampas sa 8,000 ang panibagong kaso ng COVID-19. Pagkatraso sa pagpapaluwas ng Special Risk Allowance sa mga health workers sinagad na imbestigaran sa Kongreso. Pagpapalawig nin ECQ sa NCR, suportado. Sa ibang nasyon, gobernador ka New York City malusad sa pwesto. Sa laro ni sports, laban in the Pacmara sin Spence, day na malalawos. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tinawan ni Duo ni bagong Tourism Regional Director Herbie Aguas na dakulang marahay ang maitatabang sa oras na magkaigwanan ng operasyon ang Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay, ngunya na taon. Sa iyong sinabi na ang aeroporto iyo ang mabukas ni mas dakol na mga dayuhan na turista na magdigdi sa Kabikolan, lalo na sa Albay, para magbisita sa mga magagayaw na lugar kan Kabikolan. Sa ibang lado, sinabi ni Aguas na papakusugon maninda ang farm as in eco-tourism destination. Dalante ini, nakakaingan Jerman sa mga turista. Idinugang pa man niya na plano man niya nga ang mga farm as in ecotourism destination dadarahon maninda sa ibang probinsya kan Kabikolan, dalang tarakula ining tabang sa tourism promotion. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ikinaugma ni Governor Al Francis Bichara ang pagkakanumrar asin pagtukaw ni dating Alkalde Herbie Aguas kan Santo Domingo Albay bilang bagong Regional Director kan Department of Tourism sa Kabikolan poon kasuhapon. Siyang sinabi na dakula ang tiwala niya sa kakayahan ni Aguas para panginutan ang DOT-5 sa implementasyon ng mga proyektos asin programang pang-turismo na makakatabang nin marhay para mas lalong maging progresibo ang industriya ng turismo bako sa nasa Albay kundi pati sa Kabikolan. Sa ibong nalado, ang pandemya kausa kan COVID-19 na dakulang hagyat na dapat malampasan ni Aguas alagad kay puhan man giraray na magtarabangan tangani magtarayumpo sa mga programa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Napili kan gobyerno kan Japan ang Legazpi City bilang recipiente kan 9.5 milyones pesos na grant para sa pagpapagibo ng fasilidades na mapakaray sa solid waste management system. Sinabi ni City Health and Safety Officer Engineer Niel Carreo na ang Legazpi City napili kariba ang duwa pang syudad dalan sa epektibong implementasyon kan sendang solid waste management program. Sa sinabi na ginagibo ng ninda ang dokumentasyon
para sa City Plan of Action on Marine Litter na iyo ang mayor na rekisito para sa implementasyon kan Japanese program na pigapod na Health, Ocean and Clean Cities Initiative na inaasikaso naman kan United Nations Human Settlements Program o UN Habitat Philippines. Idinugan pa man niya na magkakaigwa pa ng pag-aadal mananangod sa marine litter reduction na isusumitir man sa UN Habitat. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Tando ay ginto, ibang ginto. Maabot sa 100 milyones pesos ang posibleng kinakaipuhan na fundo kan gobyerno lokal kan Tabaco City para sa planong pagpapagibo ng septage facility. Sinabi ni City Councilor Roderick Martirez na day kaya kan gobyerno lokal ang siring na kantidad kung kaya plano ninda na mag-utang sa bangko tanganing mataparan ang kinakaipuhan na fundo para makapagibo kan siring na proyekto. Sina nag-invitar na ninduang representantes nin bangko tanganing mahagada nin opinyon mananungod sa planong pag-utang o pag-utang ninda ning kantidad sa pagsasabi na dakulang fundo ang talagang kinakaipuhan ninda para malawasan na ang proyekto. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paragos ang pagkondukta nin maiwasan na operasyon kan Philippine National Police sa paagi kan pagpapautob nin intensified cleanliness policy in the community sa bilog na riyon para madakop ang mga persona nagbabayular sa mga ordinansa asin nakakaampang sa mga kaso. Sigun kay Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Jonel Estumo na nasa 19 operasyon ang sendang ginibo kontra sa illegal na droga, 22 katawo ang naarestar asin sa roan agadan. Kasabay kini ang pagkakonfiskar sa 102,364 gramos nin droga na may kabilugan na kantidad na 707.4 o 707,430 o kaya 483 pesos asin sarong badil ang na-recover. 17 operasyon kontra sa illegal na sugal ang nagresulta sa pagkakaadakop man sa 63 katawo, 12,176 pesos bilang ebidensya asin 12 ang nasangatanan ng kasong pagsuway sa PD 1602. 42 ang naarestar dalan sa illegal na pagsisira, 15 sa illegal na pagputol ng kahoy, 5 ang narakop dalan sa bako lisensyadong mga baril, 99 katao sa manhunt operation sa mga wanted asin 3 personang miyembro kan rebeldeng komunista. Sigun kay Estumo, magpapadagos pa ang siring na aktibidad asin operasyon kan sa iya mga tauhan dalan ta importanteng marhaing na masiguro na ang publiko salbado sa anuman na patakot anin kararabukan asin mamantinir ang pas i-orden sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sobra ang kaugmahan asin pasasalamat kan mga parasira kan barangay Katburawan, Kabarian asin maunon sa Ligao City matapos na maitao sa inda ang mga makina asin panirang sakayan na magagamit sa indang hanapuhay sa kadagatan. Sa ginibong turnover ceremony, presente sinda BIFAR Regional Director Nelson Bien, Christopher Alvin Lat, Provincial Fishery Officer sa Albay, Alcalde Pati Alsua kan Ligao City, Vice Alcalde Tedros Sidilla kan Ligao City, asin Chie Cabredo, Chief of Staff, asin iyo ang nagrepresentar kay Albay 3rd District Representative Didi Cabredo. Yan ang primero gabtang kan mga barata. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa
0917-875-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Adelaide and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management, or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, or STEM. Technical Vocational Livelihood, or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap
pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300-gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles ng Bareta sa Lado Nacional. Muna nakadakol ng pamilya ana mamugtak sa alanganin ng sitwasyon dalan sa patakot kan COVID-19 Delta variant nangapunan si Vice Presidente Leni Robredo sa gobyerno nakaskasan ang pagdistribuer ng supply ng mga bakuna lalo na sa mga probinsya. Dalan tabako sana ang Metro Manila ang konsentrasyon kan kaso ng COVID-19 dapat kaskasan kan gobyerno ang distribusyon ng mga bakuna dalan tabuhay kan mga namamanuan ang nakataya digding. Sa iyong sinabi na ang bakuna kontra sa COVID-19 ang pinakamakaskas asin makusog na armas kan lambang saro. Kung kaya, ini ang dapat tawan ng atensyon kan gobyerno asin langkawan man
ang target kan vaccination kada aldaw. Idinugo pa ni Robredo na dapat man nadugangan ang alokasyon sa mga probinsya sa mas lalong madaling panahon. Sa hintanawanin doon na ni ang dapat gibuhon tangani makamtan ang herd immunity. Sobra 8,000 girara, yan panibagong nairehistro sa kaso kan coronavirus disease COVID-19 sa Pilipinas. Sa uring datos kan Department of Health, kaso hapon, Agosto 10, puminakol na sa 1,676,156 ang kumpirmadong kaso ka nakakaulakit na helang. Sa nasabing numero, 79,016 o 4.7% ang aktibong kaso. Sinabi ka ng hensya na 8,560 ang bagong nairehistrong kaso ng COVID-19 sa nasyon. 94.4% sa aktibong kaso ang mild, 1.7% ang asymptomatic, 1.18% ang moderate, 1.7% ang severe, mantang 1% ang nasa kritikal na kondisyon. Nasa 92 man na nairehistro na nagadan. Dalandigdi, suminakat na sa 29,220 o 1.74% ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Sigun pa sa DOH, 7,964 man ang narahay pa sa COVID. Dalandigdi, suminakat na sa 1,567,000 1,567,920 o 94.5% ang total recoveries kan COVID-19 sa Pilipinas. Miyaras na hinagad ni ang probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos na magkaigwanin investigasyon sa pigsasabing administrative impediments na minabawal sa tamang oras nin pagpapaluwas ng special risk allowance sa mga healthcare workers sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sa House Resolution 2102, sinabi niya na may mga reklamo nin atrasadong pagpapaluwas ng SRA as in may discrepancies sa tunay na kantidad na itinatao sa mga medical frontliners. Sayang ipinaliwanag na reklamo kan mga healthcare workers sa baba asin atrasadong pagpapaluwas kan sa indang benepisyo posibleng magresulta sa mass resignation kan mga health workers na makausa para mabawasan ang mga tauhan kan mga hospital. Suportado ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion at pagpapalawig kan ipinapautob na Enhanced Community Quarantine o ECQ sa National Capital Region. Katakod ini kan sinabi kan Department of Health na posibleng mapalawig pa ang ipinapautob na ECQ sa bilog na Metro Manila kung magpapadagos ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Nagpalawas man in projection kan National Economic Development Authority na sobra 150 bilyon pesos ang mawawara sa nasyon kada semana sa pagpapautob sa ECQ. Apera pa ini sa 600,000 na obrero na apektado kan lockdown. Bareta Alas sa ibang nasyon. Ibinulgar kan Executive Assistant ni New York City Governor Andrew Cuomo na si Brittany Comiso ang ginibo kaning pangmamulistya sa iya. Sinabi kini na sa kadabes na pigkuku siya kan gobernador, may katakod na pag-aprobitsyar o pagbebentahe. Iba man ini kumpara sa pagkugos nin magtugang. Paliwanag niya na daytulos siya usip dalan sa pagkatakot sa iyang buhay. Enot na pinaymutika ni Cuomo ang alegasyon kan sa iyang executive assistant asin 10 na iba pang mga kababaihan. Sa ibong lado, ipinahayag man ni Governor Cuomo na siya malusod na sa iyang pwesto. Ini matapos kan preparasyon kan impeachment complaint kontra sa iya dalan sa pangmamulistya nin 11 mga babae na gabos kaibanan niya sa opisina. Sa sayang televised announcement, inapod kini an impeachment na politically motivated. Magiging efektibo ang pagdimitir ni Cuomo matapos ang 14 diyas. Inot kini, pinanginutan ni US President Joe Biden ang pangapudan na mag-resign na si Cuomo bilang gobernadora. Sa salidahan man siya ni Kathy Hochul, ang 62 anyos na si Hochul ang magiging kainitunuting babaeng gobernador sa istorya kan New York City. Enot nang nailihir bilang Lieutenant Governor kan New York kan 2014 kung saan nanggana bilang gobernador ang running mate kini na si Cuomo.
taon 2011 kan manggana ini sa US House of Representatives sa 26 Congressional District kan New York. Bareta Salado nin Sports. Day na malalawas ang laban ni Senador Manny Pacquiao kay Errol Spence Jr. sa Agosto 22 matapos na magsapar nin eye injury ang undefeated American boxer. Sigun sa World Boxing Association, nakuha ni Spence ang torn retina sa sayang walang mata, mantang ini na sa training para sa laban kuta na kanduwa. Nagdesisyon naman ang WBA na isalida si welterweight champion Yordanis Yugas kontra sa fighting senator. Nakatalaan kuta ng idepensa ni Yugas ang sayang titulo sa undercard kanduwa. Mientras ang sinabi man ni Spence, naggrabe ang sayang panghihinayang dahil di niya makakalaban si Pacquiao dahil mapairarom siya sa operasyon. Nadiskubre sa na nasabing injury sa pre-fight medical examination kan Nevada State Athletic Commission sa Las Vegas dahil ang digdi naguli na ang boksingero sa Las Vegas para sa sayang operasyon. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Nanginot ang Hamad International Airport sa Doha, Qatar sa world's top 10 airports kan Skytrax. Sigun sa Skytrax, na nasabing aeroporto ng Ghana bilang best airport sa Middle East, world's best airport in the 25 to 35 million passengers category, as in best airport staff in the Middle East. Poon kan itugdok ini kan 2014, markasining naging paborito kan mga pasahero. Maski na igwang COVID-19, siniguro kan aeroporto na nasusunod ang health and safety standards. Nagkaikadwa man sa listahan ang Tokyo Haneda Airport bilang best airport sa Asia. World's best domestic airport, world's best airport cleanliness, as in best airport accessible facilities. Mantang ang Changi Airport sa Singapore, nangenot kanakaaging taon sa ikatulong pwesto, alagad pamusungon yan bilang world's best airport sa 10 to 15 million passengers category kan 2021. World's best airport staff, as in best airport staff sa Asia o sa Asian Award. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Buhay pag-ibig. Oy, dai maotik ang mga litrato. Ini ang rason kung natatadain na itago ni Bea Alonzo, 33 anyos, ang tunay na nangyayari sa inda ni Dominic Roque, 31 anyos. Sinabi ni Bea na gusto nilang itago una kung may relasyon man siya kay Roque, alagad di na siyang magiginibo kundi an akoon na totoo na sinda may relasyon. Idinagdag pa man ni Bea na maingat din marahay siya dahil sa mga nakaaging eksperyensya lalo na sa pakikipagrelasyon. Siyang tinawanin doon na habo niyang mangyari na agawan na naman siya ni Julia Barreto. Bareta sa lalo ng salud, si Mardila Marcamen. Ang celery o kinchay, dakol na darang nutrisyon sa salud. Sigun sa mga eksperto, ang celery o kinchay, sarong crispy, crunchy na gulay na talagang dakol na benepisyo sa salud. Iniigwanin antioxidant na nagpo-protect sa sirkulasyon ng dugo. Ang kinchay may vitamin C na makukuha mismo sa lawas kini. Sigun pa sa mga eksperto sa salud, na dakol na darang benepisyo ang kinchay kung kaya mas maray na magagatin na pisa mga doktor tanganing may tao ang tamang bulong sa imong helang. Tandaan, health is wealth. From Newspace, Mardela, daing iba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Yes, yung LPE na ating binabantayan ito ay talagang papalayo ito. At kanina alas 3 na madaling araw, ito ay nasila yung 560 kilometers silangan ng Kalayan, Cagayan. O ito ay nasa distansyang 725 kilometers Ilaga silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 19.0 degrees north, 126.8 degrees east. Samantala, southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat ang nakaka-apekto sa extreme northern Luzon. So, at para naman sa magiging pagtaya ng panahon, malaking bahagi na kabikulan ang makakaranas ng bahagi maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagtulog.
Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran ng iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangarakan mga pagiriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ramir Tanay sa Lado Teknikal asin Pag-asa Legazpi. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sinubag ang tabay. Happy birthday sa samuyang tugang Delia Peralta Tinuco. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid